исыржьар сҭахӡам. Џьара, ишԥарҳәо, џьарак соуп ҳәа аҽыларҟәра зынӡа исҭахӡам, џьара аӡәы имҵақьақьара ауаҩы ҟазшьас исымаӡам. Зегь раԥхьа иргыланы ушыҟоу уҟаз, ахәмарра, мыцхәы ахәмарра знымзар зны иуҵымҵыр ҟалаӡом. Зегь иара иреиӷьу ушыҟоу уҟаҵәҟьазароуп. 60 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, аспорт жәабжьқәа рыхҳәааҟаҵаҩ, раԥхьатәи аԥсуа шьапылампылтә комментатор Енвер Арџьениа. Иара диит Лыхны ақыҭан. Еицырдыруа аҽыбӷаҟаза Чынчор Арџьениеи арҵаҩы Дина Чагәааԥҳаи хәҩык рыхшара дыруаӡәкын. Асовет аамҭа зқәыԥшра ақәшәаз аԥсуа рԥыс аџьабаа ицәтәыммызт. Убри аан, аԥхьара дазҿлымҳан, еилых ҟамҵакәа иааимԥыхьашәоз зегьы гәахәарыла идикылон. Иҿырԥшыгаз аԥсуа ҭаацәара лассы-лассы аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа ҭаауан, еиҳарак иабду ибзоураны. Аԥсуа ҭаацәак инҭәылан иҟаз ҳаиԥш ҳаҟан, убри аҟнытәгьы убарҭ сабду еиҳарак, нас асасцәа лассы-лассы Лыхны ақыҭа асасцәа анаалак, са сыхәҷын, аха исгәалашәоит, афинцәа ыҟан, Иапониантә хымш-ԥшьымш асасцәа аахан, аҩны иаангылан, афильм ҭырхуан. Венгриантә асасцәа ыҟан, уажәыгь сгәалашәаӡом, изхысҳәаауа, абарҭ зегьы убри иҭырхуаз ҳа ҳҟны, Ҳақьбеи Қажа-иԥа ҳколнхара аиҳабы изааигәаз, абри агәараҭа аҟны аԥсуа ҟазшьа амоуп, аԥсуа ҵас, қьабз зҳәаз еиԥш, убри аҭыхразы лассы-лассы ҳҟны асасцәа мҩахыҵуан, ҳаргьы ҳгәырӷьаҵәа урҭ ҳарзыԥшын, избанзар, ахақәиҭрагьы иаҳауан, нас анҭ еиҳарак Иапониа аныҟаз даара ауаа бзиақәоуп, рыхьӡқәагьы сгәалашәоит, Акиамеи Накагавеи. Убасҟак ҳаишьцылт дареи ҳареи ахәыҷқәеи. Зны-зынла ачеихәахрагьы ҳаццаны ицалон. Изхысҳәаауа, абри ашьҭахь ашкол сҭалт, раԥхьа ҳара ҳаблаҟны иҟаз ашкол, аџьымшыӷратәи, аклассктәи ашкол. Уи ашьҭахь ахәбатәи акласс сан шьҭрала Калдахәаратәи агәаԥхара лоут, сабду даара ишиҭахымз, Калдахәара ԥшьышықәса интернат аҟны аҵара сҵон. Иҟалап, абри убасҟантәи абаза, уажә даара сыздыруеит ҳәа сҳәом, аха уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшраз ала, ахәыҷқәа аҵара дырҵараҿы еиҳа алшара ыҟан, избанзар, 3-4 сааҭ аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, ахәыҷқәа еилартәаны рҵаҩцәа бзиақәа ыҟан, уа саншьагьы аус иуан, саншьа иԥшәма ԥҳәыс, абри зегьы ԥхьаҟатәи сышьақәгылара аҟны исыцхрааит ҳәа сгәы иаанагоит. Тургенев иҩымҭа аҟны ишиҳәо еиԥш, абацәеи ахашареи рпроблема есымшагьы иҟазар ҟаларын, аха усҟан аиҳабы избы пату иқәҵара ыҟан. Сара ианакәызаалакгьы исгәалашәаӡом, абас срымҳәо ажәаҟны океан сҳаӡә дыскьысны, сыхәыҷра шықәсқәа азыҳәан аиҳабы даадыруан, аиҵбы даҳдыруан, убри аҟнытә, иахьатәи амш иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, усҟантәи алабжьареи ааӡареи ахымҩаԥгашьеи хәыки-шьхаки рыбжьоуп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп аҿареи аиҳабыреи реизыҟазаашьаҿы. Азанааҭ алхра аамҭа анааи, алитература иазҿлымҳаз хымԥада афилологиатә факультет ахь ихы ирхеит. 89-ҩык абитуриентцәа рҟынтә 13-ҩык роуп иҭалоз, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дҟалеит Енвер Арџьениа. Араҟа раԥхьаӡа акәны ахыҵнахит ирҿиара. Дшыстудентыз иажәабжьқәа акьыԥхь рбахьан, аха ҳтәылаҿы еиҳарак аспорт журналистикаҟны илагала иабзоураны деицырдыруа дҟалеит. Енвер Арџьениа аспорт аҿы рхы иадырхәо ажәа еицааирақәа дравторуп. Урҭ рахьтә еиҳа ирылаҵәеит ашьапылампылтә термин амаркатыл. 30 шықәса шҵуагьы ари ажәа ихьӡ иадҳәаланы иахьа уажәраанӡа инеимда-ааимдо иааргоит. 1996 шықәса инаркны Енвер Арџьениа иааиԥмырҟьаӡакәа аԥсуа телехәаԥшраҿы Гәдоуҭа аҭыԥантәи акорреспондентс аус иуеит. Уи адагьы ааԥхьара иоуеит иреиҳау аспорт усмҩаԥгатәқәа рыхҳәааҟаҵаҩыс. Ашәҟәы аԥхьара даара ибзиа избон. Аԥшьбатәи акласс инеилых ҟамҵакәа аԥсуа литература, аурыс литература, ус еилыхны исзырбоз аӡәгьы дыҟаӡамызт, аха ашәҟәы аԥхьара даара бзиа избон. Усҟан абри асовет аамҭазы ажурналқәеи агазеҭқәеи ирацәаӡаны иҳауан аҩны. Ирацәаӡаны усҟан Асовет Еидгыла, нас, «Правда», «Известия», Аҟәа иҭыҵуаз, «Советский спорт», абарҭ рызегь ҳауан, убарҭгьы срыԥхьон. Нас еиҳарак абри ажурнал «Алашарагь» сазыԥшын, ажәабжьқәа анылон, амцабз лассы-лассы ақыҭақәа рҿы инаргон. Усҟан аԥошьҭа мҩангаҩ дыҟан, инеигон. Убри аԥхьарагьы иҟалап, ибзоурахазар ԥхьаҟатәи сзанааҭ алхра. Убасҟан еиҿкааны иҟан, уажәы нас лассы-лассы снеиӡом, аха напылаҩыртә журнал «Алашара» Владимир Платон-иԥа Анқәаб напхгара иҭон, убраҟа ҳҩымҭақәа анылон. Ашьҭахь исгәалашәоит, ажурнал «Алашара» актәи аномер аҿар ирзыркуан. Убасҟан, сыԥсӡамзар, 80 ма 81-тәи ашықәсқәа рзы сажәабжьқәа руак анылт. Ианыла уи са сзын нас ныҳәа дуун, зегь аԥхьом ҳәа сгәы иаанагон, ишаԥхьам ҳәа сзазҵаақәазгьы ыҟазар ҟалап. Абри ажәабжь даара ибзианы дахцәажәеит, усҟан исгәалашәоит, Владимир Аҵнари Алықьса Џьениа даара игәаԥхеит. Убарҭ исарҳәеит абри, иацсҵар саха даҽа ҩба-хԥа жәабжь роуп сара авторс сызмоу. Аҩыра, ашәҟәыҩыра уи иҟалап, Рушь Бесмыр ус сеиҳәон, уаашьоит, убри уа саашьара иахҟьазаргьы ҟалап. Уа абзиабара атема ыҟан. Иҟан даҽа темакгьы, уи хатә хҭыск ыҟоуп, ахәыҷы зан дкажьны ицаз ахәыҷы изкуп, са абри ахҭыс хаҭала сара аҷкәын ихаҭа дыздыруан, усҟан Масратәи апионер лагер аҟны апрактика ҳахысуан, вожатыйс ҳарымҳәои, апионерцәа реиҳабацәас ҳаҟан, актәи, аҩбатәи акурс ашьҭахь ауп уи, убри аҷкәын изкны ажәабжь зҩит, убри ауп еиҳарак игәаԥхаз абри акритик ду Владимир Аҵнари, ибзиангьы убри дахцәажәеит ажурнал «Алашара» аҟны. Убри сгәалашәараҿ иаанхеит, шьҭа 40 шықәса ҵырц егьагӡам. Ҳтәылаҿы еиҳараӡак шәеицырдыруеит спорт журналистк, комментаторк иаҳасабала. Иаҳзеиҭашәҳәа, раԥхьаӡа акәны ари атемахь шәхьазырԥшыз арбану? Аԥсуа университет убасҟан агазеҭ аҭыҵра иалагеит. Иԥсаҭа аҭынчхааит апатриот ду Николаи Џьонов ибзоурала. Уа ус шызуаз, Гьаргь Гәыблиа, ажурнал «Алашара» аредактор, лекторсгьы дҳаман. Иара ибзоурала «Алашараҿы» шықәсык, ҩышықәсаҟа, цқьагьы исгәалашәаӡом, аус зуан. Ауниверситет саналга, 21-гьы шықәса схыҵӡомызт, Аԥсны ҟаԥшьааи дареи сареи аиҩызцәа, нас, маҷ сеиҳабызма, аха убарҭ рыбзоурала Аԥсны ҟаԥшь аҿы аусура салагеит 1982 шықәсазы, усҟан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ахьӡын. Даара ибзиа, школа бзиа, насгьы снапы ианыз уа еиҳарак сара ани аспорт ҷыдала бзиа избон, Аҟәатәи «Динамо» аҩбатәи алигаҟа ианыхәмаруаз, Лыхнытә ҳааны хәмарракгьы бжьаҳажьӡомызт. Ҳахәаԥшуан аспорт, нас егьыс СССР ачемпионат ҳазҿлымҳан. И аспорт изку аматериалқәа ракәын еиҳарак снапы ианыз, аҭыԥантәи аинформациа аҟәша, аиҳабыс дыҟан Шаликәа Какамкьа, иԥсы ҭынчзаат, уигьы идунеи иԥсаххьеит. Убрантәы Зураб Аргәыни Гәырам Амқәаби, усҟан ателехәаԥшраҿы редакторс Зураб Аргәын аус иуан, Гәырам режиссиорс, аҳәара иҟарҵаз ала, убра есымчыбжьа хәашала сеиламгаӡозар, ауаҩы идунеи иаҳа амчыбжь мҩаԥысуан, аҵыхәтәаны, амш зеиԥшрахо рҳәаанӡа аспорт жәабжьқәа блок еиқәсыршәон, схаҭа имҩаԥызгон, нас ишнеиуаз Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампыласра ианалага актәи алига аҟны, исгәалашәоит, раԥхьатәи ахәмарра абра инымҩаԥыргоз, еицырдыруаз усҟан акоманда Минсктәи «Динамо», Зыгбантович, Олейников реиԥш иҟаз ахьыхәмаруаз, ҳшьапылампыласцәа 1:0 ҳәа ииааит. Абри ашьҭахь ҳкоманда еиҳа аҩаӡара иоу актәи алига аҟны ахәмарра ианалага, амҩаԥгара снапы ианырҵеит, ну, комментаторк иаҳасабала, уи даара иуадаҩын. Уи аҷкәынроуп акәымзар, иахьатәи амш азын са сгәаныла уи сақәшаҳаҭхаӡомызт. Избанзар, изакәызаалак школк ыҟаӡамызт аԥсышәала. Терминологиа даара имаҷын, убри аҟнытә аимпровизациа ҟаҵатәын, ахәмарра ахьынӡацоз, избанзар, уаҟа нас атерминқәа рацәоуп, ашьапылампылас еиҳарак нас схы иасырхәон англиатәи, Урыстәылатәи акомментаторцәагьы рхы иадырхәоит, офсаид рҳәоит, егьи фол, егьи уи зхысҳәаауа. Нас иахьынӡасылшоз аԥсышәала еиҭазгон. Хәыҷы-хәыҷыла сашьцылеит. Нас аԥхьа иҭаҩны идҳарбон уи Қарҭаа иҟарҵоз абжьагара, аамҭа иҳарҭоз ала зны еиҭаҳхон, нас идҳарбон ишнеиуаз. Ишиашоу аефирқәа рыҟаҵара ҳақәшәеит, ишиашоу акомментари аҟаҵара, ҳәарада, даара иуадаҩын зегьы, аха уеизгьы-уеизгьы схаҭа санахәаԥшлак, даара исгәаԥхаӡомызт, аха ауаа убасҟак, аԥсуа жәлар убасҟак ирыдыркылт. Ахьӡгьы сырҭеит, нас, усҟан џьара терминк еиҭазгон, ножницы, амыркатыл ҳәа, амыркатыл ҳәагьы сыхьӡ зтәыз ыҟоуп, да, ауаа 5000-6000, 1000-ҩык ауаа еизон. Нас зегьы ателевизор уажәы, нас, технологиақәа жәдыруеит, аха усҟан аԥсуа жәлар, шамахамзар, зегьы аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуан, ари ашьапылампыл ианакәызаалакгьы, адунеи зегьы аҟны еиԥш ҳахангьы ибзиа ирбон. Ари ҭакԥхықәра дуун, ну, иахьынӡасылшоз имҩаԥызгон. Сааҭки бжаки ԥсышәала ацәажәара даара иуадаҩын, аха исылшаз сылсыршеит, уимоу обком аҟны иԥсаҭа ҭынчзаат, дсыԥхьан Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба, апропаганда агитациа деиҳабын, Енвер, уаҟәыҵыр ҟалаӡом, иҳәеит. Аԥсышәала иҳәеит, арҭ, нас ақырҭқәагьы ҭагылазаашьа ус иоуа, урысшәала ма имҩаԥыжәгалап ҳәа изҳәоз дыҟан. Владимир Анқәаб Москваҟа дцон иԥсра аламҭалаз. Кеис икуп, ҳредакциаҿ дықәнан. Енвер, уиҭахуп анырҳәа, Владимир Платон-иԥа ишәҭахар, сыԥхашьан, нас ицәыԥхашьон исхыҵуаз 23, 24 шықәса. Абри уанаҟәыҵ, уаҳа пату уқәсҵаӡом, иҳәеит. Избанзар, ҳаҷкәынцәа усгьы аԥсшәа рҳәаӡом, иҳәеит. Ашьапылампыл бзиа ирбоит, ма уа иахәаԥшны аԥсшәа рҵап ҳәа абас сеиҳәеит, дунеихаан убригьы схашҭӡом. Ақәҿиарақәа ҳәарада ирацәаӡаны иҟан. Уи Аҟәатәи Динамо ашьапылампыл асшәа иаадырԥшыз ақәҿиара иреиҳау алига ашҟа инеит, аха Асовет Еидгыла усҟан еилабган, уи ацҵара рылымшеит. Нас сара исгәаԥханы исҳәарц исҭаху, зегь реиҳа сара агәырӷьара снаҭаз, хаҭала са салахәын, Москва Олимпиатә хан аҟны имҩаԥысуан адунеи ачемпионат ахы иақәиҭны аиқәԥаразы. Убасҟан Денис Цыргәыш хынтәны адунеи дачемпионхеит. Хынтәны ичемпионхарадагьы исҳәар исҭаху, ҽнак иара хәынтә дықәгылеит. Ус, акапан категориақәа хәба-хәба иԥылара мҩаԥыргон. Аӡәызаҵәыкгьы очкок имҭаӡеит, балк имҭаӡеит, спорт терминологиа уҳәозар, ари даара ҳа ҳзын, аԥсуаа ҳзын, абасҟак имаҷу амилаҭ рзын хынтә аԥсуа ҷкәын адунеи дахачемпионхаз ареиҳау иааира, ну, ҳа аԥсуа милаҭ рзы абри аҵыхәтәантәи ашықәс иҟамлаӡацт ҳәа сгәы иаанагон. Ҳәарада, иара убас иацсҵар сҭахуп Аԥсны имҩаԥысыз КОНИФА версиала ачемпионат. Араҟагьы даара аспорт разҟы, ус рҳәоит, Фортуна, аԥсуа шьапылампыласцәа ирыцныҟәеит, закәытә ажиотаж, заҟа ауаа реидкылара иацхрааз жәбоит усҟантәи иҟаз абри ашьапылампылтә еицлабра. Ну, аспорт, ҳәарада, иахьа ашьапылампыл аҿы уаҩы агәеиҭаратәы аихьӡарақәа ыҟоуп, ахы иақәиҭны аиқәԥараҿы иҟоуп аихьӡарақәа шԥаҟам, абокс аҿы иҟоуп, аха рыцҳарас иҟалаз убрахь иҟоу ачымазара, абарҭ амшқәа рзы иҟоу ачымазара, уажәы хаҭала игоу аспортқәа, ари аиқәԥара еиԥш иҟоу, егьи абокс аҿы еиԥш иҟоу азалқәа рҿы аҽазыҟаҵара алшара акыраамҭа ирымаӡамызт. Убри аҟнытә ауаҩы дзацлабуа аспарринг димоур, џьара дықәымгылар, иҟазара лаҟәхоит. Убри аҟнытә зегь раԥхьа ачымазарагьы цап, ҳәарада, ишԥамцо, аха зегь раԥхьа иргыланы ишьҭыхтәу ахәыҷтәы ҿарҭ спорт ауп. Убри заҟа ишьҭыҵуа, заҟа убри ахәыҷқәа алыхәхо, убри аҟара Аԥсны аспортгьы аҿиара иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Енвер Арџьениа амилаҭ хақәиҭратә қәԥара далахәын. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Аџьынџьтәылатәи аибашьра иазкны иаԥҵоу архив ду авторцәа дыруаӡәкуп. Аибашьра амца ахы инаркны далахәын. Уи аамҭазы иааирԥшыз агәаӷьразы, агәымшәаразы амедал ианашьоуп. Ателехәаԥшраҿы иаԥиҵахьаз адырраҭарақәа зегьы ирыликаауеит аибашьра ашьҭахь аефир ахь ицәырҵыз Лаҭатәи атрагедиа иазкыз адырраҭара «Ахьаа». Адунеи зегь аҟны ианакәызаалак ус акәын. Амилаҭ ажәлар рҭоурых аҿы иҟан иарбан абиԥаразаалак ргәаҵаҿ иҿымцәаауа хьаак зцыз, ажәлар зегьы ирзеиԥшыз трагедиак. Уи еибаркызар алшон мышкы, ҩымш, иҟалап мызкы, иҟалап шықәсык еицаанрыжьыз, еицеибырҭаз трагедиак ала. Аха иҟоуп, мышкы, еимгеимцарак иааннажьыз ахәра амилаҭ зегьы еинырныло, егьа аамҭа царгьы азырӷьара алымшо. 90-тәи ашықәсқәа аидысларақәа аныҟа, 90-тәи ашықәс азын убасҟан ҳахҩык аус еицаҳуан, Руслан Ҳашыг, Даур Инаԥшьба, сара. Аԥсны агазеҭ аҿы убасҟан Владимир Занҭариа иҟаиҵаз даара дҳаҳәаны ҳаигеит агазеҭ ашҟа, ателехәаԥшра ашҟа усура. Убасҟантәи ус арепортажқәагьы аҟаҵара саналага исгәалашәоит, Уарча Дырмит Гәлиа ибаҟа ԥыршеит, усҟан ақырҭқәа нхон егьин, убра ҳцаны Аслан аибашьраан дҭахеит, Камкьеи сареи режиссиорс аус иуан, убраҟа убри абаҟа иазкны асиужет иҭысхыз иахьа уажәраанӡагьы сгәаҿы иаанханы иҟоуп. Убас салгоит, иабаҿыхо ацәа иалахаз шәыламыс, иҟазҵаз рзы. Зхысҳәаауа, аибашьраан нас ҳазегьы раԥхьа ибналаз са соуп, ус уҳәар ҟалозар, Руслан Ҳашыг иакәын, Шамиль Хәсин-иԥа Нхыҵ Кавказ ҟаԥшьшьара дыҟан, иахылаԥшуаз, актәи амш азы ақырҭқәа шьҭа ақалақь ргоит, шьҭа иубаратәы иҟан, усгьы ателехәаԥшра шыргоз. Иааизан рызегь, иҳамаз рызегь уаҩы иқәигаран иҟаз абабина дуқәа роума, атехника, уаҩы игаран иҟаз АПТС ахьӡын, амни ашьапылампыл злаҭаҳхуаз, убри илҭаҵаны, вспомогалка ҳәа даҽа машьынак убри илҭаҵаны, Руслан ус исеиҳәеит, Лыхны хәыҷык ихьшәарҭам, ҭыԥк аҟны иганы иаҳгеит, исгәалашәоит, аибашьра раԥхьатәи амш азы. Нас уа ҭыԥк аҿы инҳажьит, нас даҽа џьара иаҳгеит, нас иалшоз рҳәеит, убра иҳәеит, раԥхьатәи аамҭаз ҳахаангыла ҽа ҭыԥк аиҿкаара улшозар, иҳәа, нас уи иназыгӡеит даргьы, ҳҩызцәагьы, нас ара иаанханы иҟаз Славик Сақаниа, Даур Инаԥшьба. Егьырҭ нас уи рызегьы аӡәы ихьӡ бжьасыжьыргьы сҭахым, урҭ ара аус руан, ҩымш-хымш, нас рызегьы Гәдоуҭаҟа илеит, убрантә ҳа ҳусура ҳахалага, раԥхьа Лыхны ашҭаҿы иҟоу ахыбраҿ ҳаҩнан, нас Ӡиӡариа даара џьабаа Виктор Шагә-иԥа Ӡиӡариа иҩны ҳаҟан, убра ҳастудиагьы ыҟан, даара ацхыраара ҳарҭеит ақыҭауаа, сқыҭауаа рзын ауп изысҳәо. Убрантәы ҳҭыҵуан, шамахамзар есҽны афронт, усҟан Гагра ахы еиқәиҭыртәаанӡа Славик Сақаниа еиҳарак уахь дцон, Даур Инаԥшьбеи сареи, нас ашьҭахь Ема Хәыџьаагьы далагеит аусура, раԥхьатәи амшқәа рзы, шамахамзар есҽны Гәымсҭатәи афронт аҟны, ну, ҳхықәкыҵәҟьас иҳамаз ҳара уажәы ҳажәлар ргәадырӷәӷәара акәын, ҳаҷкәынцәа интервиу змаҳхозалак ҳарҭ ҳариааиуан, ажәылара ауп иаҳҭаху, ҳамчқәа зеиҟарамзгьы раԥхьатәи амшқәа рзы ажәлар ргәаҭа ашьҭыхра аҭахын, сгәаныла убасҟантәи ашықәс рзын аԥсуа телехәаԥшра аус иҟанаҵаз аус даара ахәшьара уадаҩуп. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк уажәаԥхьа абри ацҳа иқәсны, нас Ладантәи абра Аҟәа ақалақь ҳалалеит ҳаруа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауеит. 1996 шықәса инаркны Енвер Рџьениа иааиԥмырҟьаӡакәа аԥсуа телехәаԥшраҿы Гәдоуҭа аҭыԥантәи акорреспондентс аус иуеит. Уи адагьы ааԥхьара иоуеит иреиҳау аспорт усмҩаԥгатәқәа рыхҳәааҟаҵаҩыс. 1996 шықәса анҵәамҭазы, сара усгьы аусура аансмыжьӡеит, аха Гәдоуҭатәи акорпункт аартын, аԥсуа телехәаԥшра Гәдоуҭатәи акорпункт, убрахь аусура сиасуеит, аибашьра ашьҭахь усҟан имҩаԥысуаз, аиаша ҳҳәозар, усҟан ачаихыхрагьы ыҟан, аҭаҭынгьы аадрыхуан, шамахамзар усҟантәи ахадас иҟаз Саид Родион-иԥа Ҭаркьыл зныкымкәа, ҩынтәымкәа Дәрыԥшьоума, Ааҵәоума ақыҭақәа рҟны анхацәа русура гәарҭон. Сара убри иҭысхон, ауаа ргәы камыжьӡакәа аусура ишаҿу, џьара ԥара дук шырмоуагьы, раԥхьаҟа аперспектива еиҳарак ақыҭанхамҩа иадҳәалаз аматериалқәа, ҳәарада, акультуратә хҭысқәагьы, убарҭ аматериалқәа рызегьы абраҟа иааганы аԥсуа телехәаԥшрала идҳарбон. Уажәыгьы усоуп, шамахамзар, сусура шцо, аха изгәасҭар сҭахуп, зны-зынла ҷыдала игоу адҵақәагьы ансырҭо, иаҳҳәап, абри аспорт иадҳәалаз ахҭысқәа раарԥшра азыҳәан Москва, Ҭырқәтәыла, знык-ҩынтә ателехәаԥшра ахьӡала Денис Цыргәыш данықәгылоз, знык-ҩынтә, хынтә сцахьан. Насгьы исҳәар сҭахуп, аполитика даара умак сгәылахалан сшыҟамгьы, 2004 шықәсазын усҟан Руслан Ҳашыг иакәын ателехәаԥшра еиҳабыс иҟаз, исыдиҵеит апрезидентрахь ицоз акандидатцәа ишиашоу ицо аефир аҟны, ус иҟан иара аҭагылазаашьа, аформат. Акандидат ҩыџьа изааигәоу идгылаҩцәа иманы дааиуан, азҵаарақәа телефонла иаарышьҭуан астудиа аҟны, астудиа аҟнытә абас ичаҟәаӡа инаганы иурҭон. Раԥхьа, исгәалашәоит, хәыҷыкгьы сеилагар ҟалоит, Рауль Џьумка-иԥа, нас Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь, Андреи Михалыч Џьергениа, Сергеи Мирон-иԥа Шамба. Иақәыԥ Лакоба далахәымхаӡеит, уигьы дықәгылан кандидатс. Акызаҵәык иахьа уажәраанӡа иԥхаӡа сгәы иҭаны иаанхо, абанҭ акандидатцәа рызегьы анцоз, даара иҭабуп ҳәа саҳәаны ицон. Изакәызаалак, нас, атехнологиақәа рацәоуп, изакәызаалак схы иақәнасмыргаӡеит, ҵәык алаҵаны, мамзаргьы аӡәы игәы иахәоит ҳәа зҵаарак аӡәы иҭар, урҭ ус еиԥш иҟаз азҵаарақәа акандидатцәа рызегь рышҟа иҟан. Аиаша уҳәар, зегьы иреиӷьуп. Усҟантәи аҭагылазаашьа иахьагьы, нас, аибарххарақәа рацәоуп, изаҳбоит анахь-арахь ҟабалак апозициа, аиҳабыра, аха усҟан даҽак аполитикатә культура иҟалап иаҳа акырӡа имаҷзар. Уи даара акы иацлеит ҳәа сҳәом, аха иахьа иаҳагьы имаҷзар ҟалап. Иахьатәи аамҭазы арҿиареи ақыҭанхамҩа аԥсҭазаареи еилашәыгӡоит. Убырҭ реидбаалара абанӡа уадаҩу, иаҳзеиҭашәҳәа. Аибашьра ашьҭахь, нас, абра авокзал ахы ианақәирҭартәыз салахәын ҳәа, нас, еиҭаҳхуан, акадрқәагьы аанханы иҟоуп иахьа уажәраанӡа. Усҟан абри аҭагылазаашьа убас иҟан, аҩны акәым, ауада акәым, аквартал унықәлозаргьы аҭагылазаашьа аман, иара аԥсуа телехәаԥшрагьы убасҟак авторитет ҳаракын, уи сара уахьгьы схаласҵоит, шьҭа уи сахыҽхәаӡом, аха ус иҟаҵәҟьан. Изхысҳәаауа, ну, мҳаҵәк иадамхаргьы аҩныҟа изымгаӡеит. Трофеис исымоу абри ианвартәи ажәылараан ҳаҷкәынцәа ианрықәымҿиоз, убасҟан асапиортә жыга, ус уҳәар ҟалозар, убри аҩны иаанханы иҟоуп, авокзал аҿы убра, аибашьра нҵәамҭаз автоматқәа ҳарҭеит, нас, аҭагылазаашьа ус иҟан, автомат иҭарҵо рожок хьнарсырҳало сымаӡамызт, маҟак убра џьара изгеит, убри ауп сара трофеис сыҩны исымоу, анцәа иҟынтә. Изхысҳәаауа, иахьа уажәраанӡагьы ақыҭараҿы ауп сахьынхо, сҭаацәагьы уа иҟоуп, қыҭанхаҩык дшубоз иахьа, нас, ақыҭаҿы иаадырхәо зегьы ааҳрыхуеит, ирааӡо зегьы ҳааӡоит. Ахәыҷқәагьы ианрылшо аамҭа анрымоу иҳацхраауеит. Иахьатәи амш азын, нас, аҷкәынцәа ҩыџьа сымоуп, урҭ руаӡәы Санкт-Петербургтәи арратә медицинатә академиа ф-курск далган, аординатураҿы уи аҵара иҵоит, аԥхынра зегьы мшхәагьы аҩны дҳамбаӡеит, уигьы сахыҽхәоит, избанзар, аковид госпиталь аҿы аус иуан. Аҷкәын аиҵбы уи далгеит абраҟатәи агроинженертә факультет, ибзиаӡаны далган, уажәы амагистратура дҭоуп, иҟарҵаз аҳәарала иара абра ауниверситет аҟны акафедра аҟны, ну, лаборантс. Аӡӷаб лакәзар сынтәа уигьы ауниверситет далгеит, уигьы ибзиаӡаны аҵара лҵоит, амала акызаҵәык сахыҽхәон исҳәом, аԥсуаҵас иааӡоуп, уи сара исыбзоуроу, ран илыбзоуроу сыздыруам, ара аԥсшәа ыҟоуп, иԥсышәала ицқьаны ицәажәоит, амацара акәым, ицқьаны иҩуеит, иаԥхьоит. Ҳазлеицәажәо есымша аԥсуа бызшәалоуп, аԥсуа бызшәа здыруа ауаҩы ԥсышәала ихәыцуа, уи дыԥхасҭахаӡом, иҵасгьы еиқәирхоит, иқьабзгьы еиқәирхоит, ичеиџьыка зҳәаз еиԥш, уи еицу рацәоуп, убри аганахьала сара иахьа сгәы ӷәӷәоуп ҳәа сҳәаратәы сылшоит. Аԥхьа ишәҳәахьан алитература акырӡа шәшазҿлымҳау, насгьы аԥхьара бзиа ишыжәбо. Иаҳзеиҭашәҳәа, иаҳа бзиа ижәбо ашәҟәыҩҩы, мамзаргьы аҩымҭа шәымоума? Саныхәыҷыз аахижьҭеи, 70-тәи ашықәса роуп сыԥсымзар ианҭыҵыз Фазиль Искандер ишәҟәы «Иҵасху мчыс» ахьӡын, абжьы сеиламгозар, «Запретный плод», наверное, скажу. Иара Шамиль Аҟәысба иакәзар ҟалап егьа еиҭазгаз. Ицқьа исгәалашәом, мцык сҳәозаргьы сыздыруам, убри ашықәс аахижьҭеи усҟан аԥсышәала еиҭаганы иҭыжьын. Даара бзиа дызбон, дызбоит иахьагьы, нас иԥсы ҭагәышьам, аха Фазиль Искандер, уи Америка митрополит иҭыҵма, мамзар даҽаџьара шәҟәык ҭыҵма ҳаҩуа ҳашьҭан ҳастудентцәа, избанзар Фазиль иеиԥш ашәҟәы иахьа адунеи аҟны аӡәык, ҩыџьак, хҩык роуп иҟоу. Иара иахьа уажәраанӡагьы абри иҩымҭақәа Чегемтәи Сандро еиҭагашәа исҳәоит, мамзар «Кролик и удав» иоума. Абанҭ ашәҟәқәа иахьа уажәраанӡа убасҟак ԥсихологиа, философиатә ҵак дук рымоуп. Абри ҳмилаҭ иахьа абри иахҭнаго рызегьы убарҭ аҩымҭақәа рҟны иубарҭоуп. Убри еиӷьасшьо сара иахьа шәҟәы исымаӡам, иҟоуп ишәҟәқәа хынтә, ԥшьынтә, хәынтә сзыԥхьахьоу, санаԥхьо даҽак схазы исыԥшаауеит. Убасҟак убра цитатақәак ҳаҟоуп, аха, ну, уеилагоит. Аԥсышәала аурысшәахь еиҭагаз убас ибзианы еиҭагоуп. Уи амацарагь акәым, иара ифилософиатә дунеихәыцшьа сара ишәҟәыҩҩы, апроза аганахьала, ну, са ажәеинраалақәагьы ҩуан Фазиль Искандер. Аха абри апрозаик иаҳасабала сара иаԥхьа исыргыло аӡәгьы дыҟаӡам, уи нас аԥсуа литература сышԥамыԥхьо, Алықьса Гогәуа, Алықьса Џьениа. Апоезиа аҟны, ну, са сгәаныла Таиф Аџьба иаҳа зегь раҵкьыс дысзааигәоуп Таиф Аџьба. Енвер Арџьениа ижурналистикатә ԥышәа акырӡа аҳәаақәа ҭбаауп, 30 шықәса еиҳаны иҵуеит ателехәаԥшраҿы аус иуеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны ҳтәыла иахҭысыз рацәоуп, ажәабжьқәа рыгәҭа иҟаз ажурналист иԥсҭазаараҿы иалкаау ахҭыс дазааҭгылеит. Зегь реиҳа сыԥсҭазаараҿы хҭыс хаданы исыԥхьаӡо, иахьа абри ҳазну ашәышықәсазы иҟалаз, 2008-тәи ашықәсазы аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳәынҭқаррак аҳасабала азхаҵара акәзар ҟалап. Ари, ҳәарада, ҳмилаҭ кыр шәышықәса иззыԥшыз, иззықәԥаз хҭыс дууп. Амала ҳара абри ахҭыс, абри иҟалаз, ҳмилаҭ ахәыҷы иркны аду иҟынӡа пату ақәырҵароуп. Избанзар, убри убасҟак ауаа рхы-рыԥсы ақәырҵахьан, уи аԥхасҭатәрахь аӡәгьы азин ҳаимҭаӡеит, уи са схатә гәаанагароуп. Нас аӡәы иҳәахьеит, иацтәи амш уххашҭыр, иахьатәи амш угәаламшәар, уаҵәтәи амш ҟамлар ҟалоит ҳәа. Абри иазхәыцыр сҭахуп ҳауаажәлар. Ауаҩы дысжьар сҭахӡам. Џьара, ишԥарҳәо, џьарак соуп ҳәа аҽыларҟәра зынӡа исҭахӡам. Џьара аӡәы имҵақьақьара уи ҟазшьас исымаӡам. Зегь раԥхьа иргыланы ушыҟоу уҟаз, ахәмарра, мыцхәы ахәмарра знымзар-зны иуҵымҵыр ҟалаӡом. Зегь иара иреиӷьу ушыҟоу уҟаҵәҟьазароуп. Зиира амш азгәазҭо Енвер Арџьениа ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгыла ажурналистцәа рхеилак апремиа далауреатхеит 1993 шықәсазы. Азанааҭ аҿы еилагалаз Аԥсны аҳәынҭқарра аҟынтә Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Иахьа ажәа азҟаза дынхоит Лыхны Аџьымҽыӷра аҳаблаҿы. Иусура иациҵоит аԥсуа телехәаԥшраҿы Гәдоуҭа араион аҭыԥантәи корреспондентс. Ажурналистика аҟны илагала маҷым, аха иалкааны Енвер Арџьениа Аԥсны аспорт ахҳәаа аҟаҵара ахыҵхырҭаҿы игылаз, аԥсышәала изырцәажәаз ҳәа ихьӡ аҭоурых ианылоит.